nana jirpo chetong lo, laso party do chom lo la. Nana la alang bu la alang sunan paklang bok puri la. Laso Timung Seng ta excited tu dei. Lasi kadokave dak nang pame noi, hala alang sunan paklang bok dei ho. Vlogs abang ke lahenlo, Lihon Jersey judan pu lasi. Ko kebar pulo jo, lasi video lang bom dei ho. So guys, pini nangli chele agari do tan arleng do tan mon jo pini lasi alang sun an pali la. Oh, oh. Arleng dopik an jo. Kata vanong me sting bong ni ba jo bahin yar mes di. Oh, arleng do tan bon jo lasi adim pali sinang dei. Pasan lo pini ke. Kilut ko kali teko. Te. Kedam mane kedam kili. Di, oh, mane kili lo, ya. Oh, bhai. Langmesen lo jo non ke Lihon Jersey te jo. Theklong tahai lo jo. Jo. So guys, nangli chele dak bang lo. Bang bong, bang bong, ong ha chetong. Chetong thulat. 8 liter. Latum bang pini chetong jo, lang senang jo. Latum Biswakarma special tu, ekdom bahari party jo. Oh, wah. Kalang lo, kalang lo. Ok boyo, ok kochor imi ong jo. Oh bhai. Ok boyo pu, ok thek ong lo nang ta. Ok boyo pu nang. Jo, laso abang jo. Oh, ha? Oh, lalo, lalo. Lasi alang sonon pali lang lo. Dei, chobom ta dei. Pali senang langsung. Pali dam na, lan dulu. Dei. Ni dam lang lo, lang la. Ini pak ya. Hadak abang ke birthday program bi thim lo jo. Langmesen lo non kai ason lo dak ta ho. Nang pa pon thak ho, dam et dal ho. So guys, finally alang son ang lechit lo. Lang pamit hayo. Oh bhai. Langmesen jo. Wah, birthday. Nang lechit lo. Nang la jirpo chetong thulok jo, party thet tan. Nang la jirpo chetong lok, laso party do chom lo jo la. Nang la alang bu la alang sunan paklang bok puri jo la. Laso Timung Seng ta excited tu dei. Lasi kadokave dak nang pame noi, hala alang sunan paklang bok dei ho. Serar sang hon aja tong thulok chu. Lasi. Abi jon paklang nang dei ho. Leng dopik ang lo jo. Dam bom vang bom ma hedi. Dole damle ma hedi, arleng kom o ba ong o nang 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 lu. So guys, sama ke arleng, arleng lui beli arleng tu tan tu. Doh. Arleng beli arleng dopik ang lo jo. Non pik apo lang arleng kompik mati di non arleng dopik ang jo. Vang bom lang ta. Vang bom lang ta arleng ke. Wah, deh. Langmesen mati langsung jo. Oh, arleng do tan lang ta non ta jo. Choro lo kadokave ta dak langsung langmesen join si mano arleng jong lo. Wah. Oh, la bang hadar nar go bang selo jo. Langmesen sa. To korte langmesen ma? Langmesen. Lapen Darong sorry. Amriso. Kelang. Group isi lo ma? Lo, lo. Choro lo la ni ata. Amriso ha? Amriso. Ai, ta, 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 ta. Oke, dui bom tha dei. Nah, itu. Choro lo. To guys, non bang, lang jong, dang, pen kedam tu puli. Arleng dotang lang ta yo. Wah. Arleng dotang lang non bang. Zoom dengan sampik. Wah. Keren deh. ओ भाई। Thai lang ya lo, ko yo, ko bang yo. Ala sur mai pini kom re yo, koi pon ni. Ta. Wow. Wah, jirpo tu nang thupik yo. Gamai DSLR ekdom yo, operator lo yo. Arleng mang tama guys, non nang si cheng lang mati di yo. Oh, latum camera thai lok lo yo. La camera operator lo yo, ave la ta ekdom ko. To guys, pini bang, bang tu, dai dan nang tu. Dan nang tu. Tendel ya, hola, tendel. Kata mai je tor kolok ta dei. So guys, pini a vlogs mang tak li khon charsi pajutlo, lasi pini a video pan velo. Kadokave ta theklong thailo jo. Theklong thailo. Lasi pini a video pan velo jo. Kardom te ho. Lasi next video bang nang lang domo.